Djis pa bo sa bo bienestar kiko ta nos prioridat. Pa abo ku ta sintonisa nos pa promé bia dor di rekomendashon di un persona, mi tin ku bisa bo nos programa ta un programa edukativo ku ta enfoká riba edukashon, hogar i salú. I un i tur ku ta sintonisá nos sa kaba anera djaweb shetor di anochi bati ta kiko ta tempu pa ami ku bo. I awe nos ta ban abarká un tema riba e área di salú, kual ta un parti krusial pa e bida dje ser humano. E tema ku nos ta ban trata awe ta lechi di pechu. Hopi hende sa di esaki, ta konsiente di esaki, pero tòg tin un grupo ku tin e tendensia di ignorá esaki pa falta di informashon. Enton ora ku bo komprende ke koki tin efekto te na biehes, bo ta bisa no, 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 mi mester sa esaki. I p'esei nos a trata esaki awe. I mi ke gradisí tur nos patrosinadónan pa hasi nos programa posibel i danki na abo, sí, abo spesífiko ku ta bezig ta wak nos aktualmente, Danki pa bo mensahenan enkurashante. Danki pa bo temanan ku bo ta rekomendá pa nos por trata pasobra al fin al kabo ta huntu nos ta kontribuí na kalidat di bida. Mi ta bai mesora nos versíkulo, bo ta haña esaki den Kolosensenan kapítulo tres versíkulo diestres. Pero warda, promé ku mi les'é, mi ke kòrda bo esaki, si bo no a like nos Facebook page òf subscribe riba nos página di YouTube, Subscribe, like, paso asina nos ta sigui comparti e mensahe y share no tene pa bo so. Ok, nos versiculo, e ta bisa asina aki, Y boso soporta otro y pordona otro. Si un di boso tin un keho contra un otro, mescos cu Señor a pordona boso, asina boso tambe mester haci. Batende esaki, ey, bo sa kiko ta seka wesu? Daña bo kalidat di bida. Laga bo eksistí pero sin disfrutá di bida? Falta di pordoná otro. Pordoná otro pa bo tin e kalidat di bida. Ora ku bo no ta pordoná otro, mira ki e kos ku ta trese strès, e ta trese malesa. E ta importante pa bo por respetá debilidat di otro hende. Komprondé debilidat di otro hende manera bo ke pa otro komprondé di bo. Mes un kos ku bo ke pa otro tin pasenshi ku bo, bo tambe mester tin pasenshi ku otro. Ta importante pa laga bai, laga lòs. Bo no tin kòntròl di sirkunstansha, pero bo tin kòntròl sí kon profundo e ta afektá bo basá riba bo eskoho di bida. Skohe, pidi Dios pa spiritu santu yuda bo baha den bo pa bo pordoná otro, pasobra ta pa medio di pordon, pa medio di spiritu santu, bo ta haña liberashon. Mi ta laga bo ku e palabranan ak atras. Sí, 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 sí. Nos ta bai un break. I ora ku nos bini bèk, nos lo kontinuá ku nos tema, Lechi di pechu. Nos ta ei bèk un chis, chis pa bo sa. Bon nutrishon ta esensial pa mantené un mihó salú, pero preparashon inadekuá, manera hasa den zeta, herebé berdura i basha awa afó i usa weanan òf aparatonan inadekuá, ta destruí e balor nutrishonal di e kuminda i esaki por ta desastroso pa nos salú. Tin un solushon, ku weanan Ultratech. Ku weanan Ultratech bo por kushiná sin awa, sin zeta i mantené e vitamina i mineralnan den e kuminda. E weanan Ultra Tech ta trahá ku stainless steel kirúrgiko, e mannan ta ergonómiko i no ta bira kayente. E tapadera tin un dòpi ku ta fluit pa alertá ku mester ser'é pa e wea sil i kushiná den su mesun vògt. E weanan Ultra Tech ta pa bida largu. Invertí den bo salú ku weanan Ultra Tech. Bo ke sa mas? Yama òf WhatsApp na 569 0677 awor mes pa un sita. Better Health pa un mihó kalidat di bida. Lechi di pechu. Esaki ta un di e alimentashonnan mas esensial den e bida dje ser humano. Sinembargo, pa falta di informashon, hopi no a hasi e máksimo uso di dje pasobra nan no a mira su balor. Bo ta tende di dje, pero bo no sa e profundidat di su balor i de paso esaki tin su efekto te na grandi den bo kalidat di bida. I pa trata e tema aki, nos tin huntu ku nos señor Marco Riel ku tin mas ku 29 aña den enfermeria for di kual 21 aña e ta spesialisá den obstetria i ginekologia. Wèl, señor Marco Riel, nos tin hopi di kombersá. Danki pa ta ku nos den programa i pa konsientisá nos pa djis laga tur hende sa ku hende mester usa lechi pechu. Danki pa e oportunidat na promé lugá. E yu di baka ta alimentá su mes ku lechi di baka. Anto, naturalmente e yu di hende, kreashon a krea nos asina ku nos ta alimentá nos mes ku yu, ku lechi di mama, lechi di esun ku a trese nos na mundu. Tin kasonan ku otro hende por duna e lechi antes, pero en prinsipio e yu di hende tin ku haña gewoon lechi di hende. Den e kuadro ei mas lihe posibel ke kabi nase ta e lechi di su mama ta esun ku tin ku ta kontené tur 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 loke ku e baby e resien nasí ei mester te ku algun aña despues ku e kaba di ke ta kresiendo. Mi ta hel interesante pasobra ta nos nos a lanta ta tende ku e ta importante pa usa pero ei mes nos a lanta ta tende tambe ku e mucha mester di forsa ke men bo tin ku dune su papa bo ta pas'é den paña e mester di lechi di bleki pa kombin'é pasobra bo mester hasi e mama ta swak lechi ta swak mira kita yen kos tin bisa bo por esaki ta yen mito tin òf no mira kita yen Kos tin bisa rondó di esaki i asta mi a tende mira ki mi ta duna mi yu lechi pechu tampoko pasobra pechu ta kai anyway ta yen kos tin ke men señor Curiel mi ta kere ta bon pa nos bo por ban ke prome pregunta e ora pa sigui profundisa den dje ki bo por konta nos di e lechi pechu i e balor di dje. Ki ta pasa e lechi pechu ta bo tin ku konsider'é komo fundeshi di di e kas anto Mas fuerte e fundeshi di un kas ta, mas stabil e kas ei ta ku e ta keda pará pa sentenares di aña. Den den esaki e fundeshi ta konsistí di protekshon di di e yu, nan ta bisa sistema inmunológiko, palabra grandi, pero ta e e sistema di defensa di nos kurpa. Anto e sistema di defensa ei ta sintá den nos tripa. Nos no ta bira malu pa motibu ku ta den nos tripa nos sistema di defensa ta. Dus, mas lihe posibel ku yu nase e haña e lechi di e mama ku ta keda kambia trouwens. Den kuminsamentu e lechi ei tin otro konsistensha ku despues di un luna. E tin otro konsistensha ku despues di seis luna. Ke mende e ta keda adaptá kontinuamente segun ku e hende ta kresiendo e ta keda adaptá. Si, ta esei ta forma e e sistema di defensa di nos tur, di kada individuo. Dus, ta esei ta importantisimo pa duna e yu resien nasí e lechi pechu so, manera bo a bisa awor ei ku mester duna papa, mester duna awa, mester, niun di eseinan no ta nesesario. Dikon? Pasobra e mama su kurpa ta traha tur. E mama su e lechi di pecho ta konsistí di 70%, 80% ta awa ku e mama mester bebe, prinsipalmente den nos klima kayente. Awa ta e kos di mas importante pa un mama bebe. Anto banda di esei e lechi pecho tin antikuerpo, vitamina, mineral ku ta komplementá e echo ku no tin mester di duna nada adishonal. Awor e parti di no duna nada adishonal e ta mará na un tempu, na un ekis edat pasobra ami a tende ku yu mester bebe awa òf no. E mama mester tres luna, dos luna, ama nan ta tende asina awor. Awor señor Curiel ta bisa ku esaki no ta asina ke men e mester keda pur riba lechi di pechu so pasobra esei mes ta e awa na moda di bisa. Exactamente. E rekomendashon mundial ta di WHO, ku ta e organisashon di salubridat mundial, pa e promé seis lunanan e baby haña lechi pechu so, eksklusivamente lechi pechu. Anto despues di seis luna ta kuminsá añadí fruta ku bèrdura machiká, un pida karni, un etsetera etsetera. Komo ta bisa un brokoli ke mes por kue hinka den su boka si si e ta asina leu den su den su kresementu. Pero simplemente pasobra e lechi pechu ta kontené tur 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 otro kos. Anto banda di e rekomendashon ta despues di seis luna na ku e kuminsá haña su konan machiká, banda di esei e ta haña despues ku e kaba di kome su fruta ku su berdura, lechi pechu pa komplementá te ku dos aña. Esei ta e rekomendashon. Anto, despues di dos aña, si e mama ku e yu su kombenio ta ku nos ta oké ku e kos aki, te ora ku mama òf yu disidí ku ta basta. Anto na Kòrsou, den práktika, mi ta haña regularmente ku mamanan ta duna lechi pechu tres, kuater aña sin niun problema. Lokual ku e miedu ta di e televidente, e miedu ta ku e yu ei ta kologando henter dia na mi kurpa, esun di tres ku kuater aña tambe. Anto esei no ta bèrdat. Pa motibu ku e mucha di su instinto ta kore e ke kore hunga, ta bo tin ku yam'é tin ora paso el a hasi su bestelling di lechi pechu ke mende e pechunan ta yen, bin bebe nan hasi nan bashí. Dus e frekuensia ku bo tabata tin inisialmente ora yu e kabi nase di diesdos bia pa dia pone bo yu na pechu, tanten ke ta krese e frekuensia ta bai baha, tin bia ora ta tres, kuater aña ta un bia pa dia. Tin yu, pasobra ki ta pasa, no ta no ta solamente alimentashon lechi pechu ta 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 traha p'e. E pechunan ta traha tambe pa pa warmte, pa bonding, pa safety. Ya, ke men di Pa konekshon. Konekshon ku e mama, p'e sintié sigur. Ya, anto esei hopi hende ta lubidá. Nos ta kere ku ta solamente yena barika, no hei insufisiente. No, e yu tin gana di keda largu na e pechu tin ora pa motibu ku mi tin gana di krul un ratu ku mi mama. E e organismo nan nan a brua nos nos sistema di pensa, pone nos pensa ku ya e yu a sali for bo kurpa e tin ku bai den un wig. Baña den e streki nèchi anto pone pronk den wig saka potrèt. No, e organismo den naturalesa bo ta mira e tambe. E e yu di un chimpansé ta keda kologá na su mama, den palu, e ta keda na su mama su kurpa. Sek un baby ta mesun kos. Anto mas tantu bo dun'é loke ke mester ei, pasobra ta un nesesidat di e ser humano ei, pa e pa e ta sinti su mes sigur serka su mama, mas tantu bo dun'é esei, di mes e mes ta bai kore bai laga bo pasobra mi ta safe, mi sa ku mi ta oké. Asina e e e e siklo ei ta traha. Anto e ideanan Mi ta komprondé tambe den nos mundu moderno hende muhé a wòrdu bisá ku e tin ku bai traha, ku esei ta kibra e e band ei ku un yu no ta keda hopi largu serka su mama, pero e rekomendashon ta ora e kabi nase hasi gewoon un un rutina ku tur dia un ora bo ta pone bo yu skin to skin, kueru riba kueru. Lag'é den su pamper, mama sin nada bistí, tapa ku un laken, un kos. Esei ta, esei ta bosnan quality time. Esei so kaba skin to skin lo sòru pa produkshon di lechi pechu. Simplemente pa e hormona di esta dushi ku mi yu ta seka mi ei, esei so, sin bo hasi nada mas, ta sòru pa produkshon di lechi pechu. Awor señor Curiel, mi ke bini bek riba e punto tokante di despues di dos aña, e yu ku e mama nan dos ta disidí. Esei ta mará na sekso, dus den sentido di palabra si ta hende hòmber òf hende muhé, dikon? Pasobra bo ta tene grandinan ta bisa ku mucha hòmber, ban bisa un mucha hòmber di kuater aña, tres aña por ehèmpel bai a bebe pechu. Di mama, bo sa, e, nan, nan, nan tin e pensamentu di dòbel sintí òf e ta bira un hende hòmber ku no por mira pechu, hende hòmber ta manera ku no por mira hende muhé ku pechu. Ya, bo ta tende ku e por krea un opseshon. Dus, mi, loke ta bon pa bo por klara e parti ei, pasobra ya, ami, ami no por imaginá, por ta pasó ta normal, kaminda ku e yu a bin for skol, Anto ta gewoon mama mi ke mi ke bebe lechi pecho mi no sa kon e kos si ta keda dus klaro nos a pidi. Wak un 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 mucha ku ta kresiendo ta un sinti e tin. Okay. En tin dòbel sinti. Pues bisando esaki anto e no ta mará na sekso. E no ta mará na sekso at all pasobra kada hende tin diferente nesesidat. Anto no ta importá ku ta mucha hòmber òf mucha muhé. Enton e efekto èkta si ke hende hòmber? No, apsolutamente ku no. Es mas, e mucha ta mira e pechu komo dos kos. Un medio di mi ta yega na un cooler, bebe mi awa ku mi mester, anto mi ta bai sigui kore hunga. Esei, esei e ta mira e p'e. Anto dos, si mi a kore kai mes, mi bin, e ta e ta un manera di troost e yu, a trobe bèk, ey bo ta safe akinan. Trese bek na trankilidat. Anto tin tin yu mester di esei sin ku ta mará na mucha muhé òf mucha hòmber, anto lo e no bai lenke koi na pa despues ku òf afkeer pa pechu òf ke ta bira opseshoná. Apsolutamente. Ok, ke mene orashonnan bo por duna bo yu pechu te dia ku bo san dos kumini. Ke mene e por ta kuater aña, e por ta sinku aña, te dia bo san kumini. E no ta mará na edat. No. Interesante. Ora bon nan dos, no amiga, no wela, suegra ni wende, nos nan dos. Awor dòk, dòkter, señor Curiel a menshoná ku despues di tempu e lechi ta pèrdè, no e no ta pèrdè no, e ta kambia, sòri. Exactamente. E ta hasi, su e konsistensia ta kambia ku ta parti di e naturalesa. Awor, e alimentashon, esaki lo por tin su efekto den esaki? Souiso. Mas stabil un hende muhé su su sistema ta, mas menos chèns di komplikashon. Ya. Dus si bo no ta hinkando hopi junk den bo sistema, junk nan ta hopi salu, hopi suku, hopi juice. Tur eseinan ta riesgonan ku lo bo kore si ta hopi di nan bo ta hinka den bo sistema, ku na momento ku bo ta embarasá kaba, bo por haña un desbalanse. E mesun koe ta konta si bo ta bibando salú, dus bo sali den estado, pa bo produkshon di lechi pechu e kurpa ta den balans kaba. Ke men di einan kaba bo tin edge riba sobrá pasobra tur órgano lo bai funshoná manera mester ta. Na momento ku yu nase, anto bo keda ku e mesun lifestyle, kome salú, sòru pa bo awa, líkido, hopi awa, ta in place, tambe e produkshon i e konsistensha lo ta optimal. Anto asina e ta keda adaptá. Dor ku e mucha ta bai na pechu, e mama su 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 kurpa ta manera un manera nos ta hiba nos outo garage anto nos pone mashin riba dje pa wak e falte, e mama su kurpa ta esei e ta hasi ku e yu. Dus ora ku e mucha su skupi na su temperatura di boka, e kurpa dje mama ta sens si e yu ta bai haña kentura. E ta sens un subida di temperatura, ke ta hasi kambia e komposishon di e lechi. Esei ta bai outomatis? Outomatikamente. Ta kos sientifikamente probá mi ta papia aki, no ta kos ku ku ami versent, ku e e e e lechi ta keda adaptá su mes na e situashon di e yu. Pasobra e lechi di un un yu ku ta malu òf ta en kentura ta kambia haña hopi sòldá, hopi antikuerpo, witte bloedlichaampjes. Pakiko? Pa hasi e mucha su su sistema di defensa buste. Dikon? Pasobra nos pueblo ta pensa, no, ku mama tin grip, stòp pechu, su e mucha ta bira malu. Ta e kos di mas robes ku nos por hasi di semper. Dikon? Pasobra ora mama tin grip, mama su sistema di defensa ta, ami ta splikende ku e ta wòrdu di update. Meskos ku nos ta update nos telefòn, ora bo haña grip, bo sistema di defensa ta bolbe update e sòldánan atrobe paso bo ta bira bon paso e sòldánan a update. Nan a vense e grip, e virus. Anto covid a siña nos, paso den covid un ta tin kuenta di sali ku yu bai niun kaminda, pone bo yu na pechu ku covid. Nada, niun yu no a muri di niun mama ku ta tin covid ku a duna nan yu pechu. Entonces e grip no ta pasa pa e yu? No, al kontrario, e antikuerponan ta pasa pa e yu. Dus, anto einan atrobe mi ta bolbe enfatisá e e defensa di e kurpa di e mama no ta stòp na momento ku e yu nase. E kurpa di e hende muhé ta keda e fuente di defensa di e yu. Dus, na momento ku bo duna tres luna anto bo disidí ku awor mi ta bai riba rechi artifisial, e ora bo a eksponé bo yu na tur viro, anto paso sorry mi ta e lechi bleki no tin antikuerpo. Laga nos ta gewoon hopi franco, no no mi ta papia malu nada di lechi bleki, nan no tin antikuerpo, sero. Riba niun bleki bo no por mira ku tin antikuerpo den dje, anto esei e kurpa di e mama si tin. Dus, ku mi disidí ku mi ta stòp, mi ta eksponiendo mi yu na tur loke ta vironan ku e ta bai enkontrá, anto lo e bai enkontrá nan, pasobra mama ku papa tin ku traha, yu tin ku bai krèsh, einan ta speeltuin di viro. Dus eigenlijk, promé bo manda bo yu krèsh, bo tin ku harm'é bon. Anto e ora ei p'e bai enfrentá e lokenan ku ta bin. Dus ta p'esei e rekomendashon mas largu ku ta posibel. Awor ora bo ta kòlf awor, bo a bisa bo no lag'é kologá na e pechu, pero bo a kòlf No, e sa laga p'e. kologá na pechu tampoko, e ta drumi dushi na pechu. Oké bo, e ta drumi na e pechu. E ora bo a kòlf dun'é, e ora esei sí lo por? Sigur, sigur. E rekomendashon ta tambe, por ehèmpel, ora nos ta papia di un un mama ku tin ku traha, pa pa dos òf tres siman promé ku e fecha ku e tin ku bai trabou, banda di pone yu na pechu, kuminsá kòlf pasobra bo tin ku pone un stòk pa e yu pa ora ku mama ta na trabou, tampoko e tin mester di lechi artifisial, no, e ta haña esun ku mama tin, e stòk ku mama trae. Anto. Naturalmente tin leynan cu ta proteha nos mamanan pa ora nan ta na trabou nan por kolf tambe na trabou. Dus si bo no ta poniendo bo yu na pechu si kolf. Nos a papia awor ey di ora cu e mucha ta tin dos aña e tin djente. Muchanan tin bia ora cu e djentenan ta saliendo nan por morde pa motibo di rel den e djente nan por morde na pechu. Hopi bia mi ta bisa mamanan dal un gritu fuerte, e gritu ei dor ku e yu ta asina seka di bo, anto e ta mira bo kara, e sa ku nunka mas e ta morde. Esei ta gewoon naturalesa, ta nada nada straño. Dus bèrdat e mucha tin djente pero lo e no morde e pechu tur bia. Anto tin bia bo tin ku kambia e posishon di pone yu na pechu. Tin diferente posishon ku bo por pone yu na pechu, anto tin bia bo tin ku ahustá posishon pa e hasi ménos doló. Nos tin ku ba un break. Ora ku nos bini bèk for di e break, mi ta kere lo ta bon pa nos por abarká e hora i papiando over di e e posishon, tin yu ku gewoonweg pa un òf otro motibu A misa di yunan ku despues di seis luna gewoon nan a ninga e lechi, dus gewoon nan no ke e lechi. Anto yo di, kiko lo pasa den un kas asina aki? Anto bo ta yama ku e otro banda kaminda mama ke duna yu lechi pero gewoon no por. Dus gewoon ta manera lechi no ta ei. Anto ta kiko lo por kousa esei kon handle ke esei ke men ta diferente kos tin pero nos ta bai un break, nos ta ei bek un chis chis pa bo sa. I nos ta ban kontinuá ku nos tema. Nos ta ta papia basta amplio tokante di e balor di lechi pechu, kiko ta e benefisionan ku tin pa ku lechi pechu, anto e edat. No ta importá e edat, bo ta kòrda esei? Ta abo ku e yu ta kumbiní ki dia ta stòp di duna yu pechu. Tanten tin bestelling, tin, si, tanten tin bestelling, tin producto. Entonces nos a come desde que señor Curiel prome cu e break. Y prome cu e break nos a laga tambe yori e pregunta atras cu ora cu mucha yega na cierto edad, of ya, si, na cierto edad, tin seis luna, ya nan nan ta mane scupi e lechi pecho afo, tin ora nan ta aroga, nan no ta tume mas. Anto yori Ya, bo ta pensa ku mi tin ku stòp. Den otro banda, bo ta haña bo ku e mama ku e si ke duna, pero e no tin. E gewoon e no tin, pero e ke duna. Anto yo rei, kiko lo tin ku hasi den kada un dje kasonan aki? Dus laga nos kuminsá ku esun kaminda e yu ta arohá e lechi, e ta gewoon ningué. Tin tin kasonan kaminda ku e mama tin asina tantu produkshon òf e pechu tin hopi preshon riba dje na momentu ku e yu bay pechu, anto ora yu bebe ta un un bo tin ku mira e manera mi a abri un bleki di un limonada anto mi a pone den un tiro riba mi boka. Pues esei e mucha ta haña na straal di lechi den su boka. Pues e ta guli tur pasobra e tin hamber, e ta guli anto e ta hala hairu tambe seka. Anto dor ku el haña tantu asina di gòlpi e kurpa mes ta tira afó. Esei ta un dje posibel motibunan. Por lo general un yu no ta ninga un pechu, lokual ku tambe sa pasa ta ku mamanan ta usa perfume, komo ta bisa, lotion ku ta perfumá. Anto e holó ei, e yu no gust'é. E pechu no ta hole normal. Dus, eigenlijk ora ku bo ta duna pechu, preferibel no usa nada di fragansia ku ta sterki. Tambe por laga un mucha no bai n'e pechu. Un mama ku ke, pero ma anto mi ta tende en bèrdat, no, no tin, e lechi a seka. Mi promé pregunta semper ta, Lechi pechu so bo ta dun'é? Dikon? Pasobra nos kultura, dus segun nos e lechi pechu no ta sufisiente, anto mi ta pone artifisial aserka. E echo ku mi pone artifisial aserka ei, e lechi artifisial ta keda mas largu riba e mucha su stoma. Na e momento ei, e yu ora e bai pechu e no ta bai bebe mesun kantidat ku mesun fervor ku ora bo a dun'é pechu so. Si e no pidi, manera mi a splika awor ei, si e no pidi tayo i giambo, ku ta Happy Meal el a bin bin kome, e kurpa ta produsí Happy Meal. Anto e mama ta bin bisa mi si e lechi a seka. No, e lechi un seka, mishon. Ta loke bo ta, e frekuensha hopi bia ku bo ta pone na pechu, pasobra si solamente un pregunta si, pero kuantu bia bo ta pone na pechu? Un, dos bia pa dia? E mente ta obediente manera mi a splika. Si ta dos bia pa dia bo ta pone bo yu na pechu, e ta produsí pa dos bia pa dia. Pero dos bia pa dia no ta pa un yu ku ta kresiendo. Ya? Ke mende eseinan ta e kosnan, anto e e lechi pechu di bevra. Pero ta nos mes hopi bia ta okashoná ku nos ta yega einan. Mi kier a para ketu un ratu mas e benefisionan, pasobra nos a papia ora e benefisionan pa e yu. Lechi pechu tin benefisio pa henter famia. Hopi hende no sa ku un mama ku duna lechi pechu pa seis luna òf mas, ya ta redusí su riesgonan pa haña kanser na pechu, kanser na boki matris i na ovario. Sientífikamente probá. Ya? Anto atrobe mas largu bo duna pechu, e riesgo ei ta baha. Si mi no tin erat, 6% un mama ku duna pechu seis luna, ya su riesgo pa haña kanser na pechu ta baha ku 6%. Ki men di konta ora mi dun'é dos aña òf tres. Ta baha drástiko. Eksaktamente. Dus no ta solamente pa e yu bo ta bezig, bo ta bezig ta invirtiendo den bo mes salú. Banda di echo ku den práktika ki ora ku mi puntra pakiko mama ke duna lechi pechu si ta pa mi baha. Bèrdat. Ya. Lechi pechu ta laga un mama stòp di vlui, stòp di pèrdè sanger hopi mas lié ku un mama ku no ta. ta duna lechi pechu. Dikon? Tin un konekshon dirèkt entre pechu ku matris di un hende muhé. Dus ta p'esei nan ta sintié tambe den kuminsamentu, ora bo pone yu na pechu manera yu kabi nase e matris ta kontraé pero ta sabí e naturalesa ta ke ta hasi esei. Pasobra en ke p'e mama pèrdè sanger, anto ménos sanger bo pèrdè mas mihó bo ta bai sinti bo. Dus esei ta benefisio pa nos e papia djesunnan biu, p'e mama, trouwens p'e mamanan tambe, e mama ku mas largu bo duna lechi pechu ora bo drenta menopousa e kalidat di bo wesu hopi bia ta den e etapanan ei segun hende muhé wesunan ta kuminsá bira bròs. Dunando lechi pechu e kalidat di bo wesunan duru ku nan ta ta mas fuerte ku mama ta duna lechi artifisial. E ta prevení osteoporosis. Eksaktamente. Shona bo a tende ke men duna yu pechu. Awo, dunando lechi pechu pa aña, mas di e kalkulashon ki algun aña atras, mi ta kere awor ki ta pió, 2300 florin bo ta skapa pa aña na saka duna tienda na lechi artifisial. Kiko tur mi shon por hasi ku 2300 florin pa aña? Dor bo ta sakando e sèn ei pa un lechi sin antikuerpo. Eksaktamente. Ku hopi suku. Nos pais ta di tres, segun mi, na mundu di rate di diabetikonan. Pero e lechi artifisial, nos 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 ta hasi nos hendenan adikto na suku for di baby. Pasobra e lechi artifisial no ta sin suku. Anto produkto ku ta bin despues di lechi artifisial ku ta bin den pòchi, kan kan di suku. Ta p'esei mi ta bisa mas natural un mas sin ta pensa un yu ta bin na mundu pa pa pone nos para ketu i kana règt atrobe manera nos tin ku kana den tur sentido di palabra. Alimentashon, pasenshi, lechi pe, komo ta bisa lechi pechu? Un yu ta nase pa duna un mama pasenshi. Trouwens, otro kos, lechi pechu ta struggle den kuminsamentu sigur. Ke men di mi no ta papia e koki pa mustra ey si e kos ta bon. No, lechi pechu ta struggle, pero e struggle ta, asina ami ta interpret'é, pa siña. E famia perseverá. Ke men struggle, Señor, ku el ke men ku. Pa bo gana e yu na pechu, pa pa bo pa bosnan tin e e e e maña, e kon un ta manera ta bai un dos tres. Seka masha poko yu i mama bo ta haña ku nan tin e zwai pa hasié korekto den un dia. Ata yu ta grita yora awor pasobra e tin hamber anto e un poco e pecho. No, ata otro cos. No, bo ta drenta mito. Awor aclara mi. Un yu cu caba di nace no tin hamber. El a caba di sali for di un all you can eat and drink restaurant un rato pasa. Ora abo bay un all you can eat bo caba di sali restaurant bo tin hamber? No. Awor di repente awor e yu cu caba di sali, no e tin cu bebe, hamber e tin. No. E yu tin un reserva di naturalesa di bintikuater pa 48 ora ku si bin un temblor anto e no haña nada e ta keda bibu. Abo si Alen. Wow. Einan naturalesa ta. Ke meni nos pensamentu ku un yu ta hamber na momento ku e kabi nase no ta bèrdat. E tin un nesesidat si pa chupa riba un kos. Loke nos ta yama zuigbehoefte. Anto esei nos tin ku usa e nesesidat ei pa nos praktiká prinsipalmente 24, 48 ora nan. P'esei mi ta bisa ta struggle. Pasobra bo tin ku train. En ta bai bon awoki, nos ta purba atrobe. Ta nada baby. Bo ta kombersá, bo ta kombersá ku mi, bisa mi ku si, mama tambe tin ku siña, etsetera, etsetera. Ta esei ta e promé dianan. Anto dado momento bosnan ku bon guia hopi bia, bosnan ta haña maña. Anto tin lechi for di dia ku e yu nase. Ke men mi ke bolbe bin bek riba dje yori bo no mester manera ta bisa kombina e lechi pecho ku lechi artifisial òf papa pa e yu haña mas stansha. No, absolutamente ku no. Mas tantu otro kos bo dun'é banda di lechi pechu, mas bo ta traha riba baha e kantidat di produkshon. Yes. Paso si mi stoma ta yen no, ku bo bisa mi kome, ta dos hap mi ta dal paso bo a bisa mi kome. Dus e papa e kone tur eigenlijk nan no ta e yu su tripa i su stoma no ta traha pa digerí nada dje kosnan ei. E no ta traha pa digerí venkel ku yerba tampoko. Tur hende ta bisa mi si e ta slap. Kon slap? Ami die. Ya, ke men di ta p'esei e e e kurpa di e mama ta trahe nèt nèt manera mester ta. Ku tin gana di duna yu yerba, laga mama bebe kaniki yerba. Mama su kurpa ta bak'é. Mama su kurpa tin e zwai di kibra tur kos, saka tur kos ku no tin mester. E mama por bebe kuantu yerba ke ke. Di mi, niun problema. E yu ta haña tur loke mester via rafiná na su edat via di lechi pechu. Papiando di e venkel, nan ta bisa yu ta haña gas. Awor, nos a papia promé ke bek tokante alimentashon. Bèrdat ku si mama kome kosnan ku nan ta bisa ta duna gas, e lechi pechu ei por duna e yu gas? Den mi trabou, tur hende ta puntra mi despues ku a kaba di duna lus si por kome kolo, bonchi òf no si por, ku no di mag, segun nan no di mag pero nan ke mi haña haña komprobashon ku ta asina si òf no. Pero te ainda niun puntra mi ku nan di mag di kome niun di e liñanan di junk ku nos no ta bai propaganda p'e nan, ni e truki pannan. Nos no ta puntra si mi tin magi come junk. Segun nos, esei sí no ta, no ta dañino pa e mucha. Pero lo natural sí. Bon, laga mi klara bo. E mama ku kaba di duna lus, ku ta duna lechi pechu, òf durante ki e tempu ku e ta duna lechi pechu, e tin mag di come i bebe tur loke ta bini di tera. Inklusive bonchi, inklusive kolo, inklusive brokoli. E e regla ta, of e e stelregel ku tin ta, si e alimentashon no ta duna mama ningun malestar, por lo general baby tampoko lo no haña ningun malestar. Un kos si, tur kos na midí. Ke mende nos no ta bai kumpra un bòter di orange juice fresku di pèrs, anto nos ta bai benter e bòter den un dia. Tur loke ta dimas no ta bon. Esei si tin su efecto. Exacto. Dus, bo tin mag di come e kolos no ba. E prome ta yo bai bon, el a ba bon. Nos no ta bai di dos ta yo. Mantene e balans. Awo tin mayor ku ta gusta e junk. Nan ta gust'é den dia, nan ta gust'é anochi, foral pa fasilidat. No tin ku kushiná, nan ta hasi uso dje esei. Tin un diferensha entre e kalidat di e lechi di pechu di esun ku si ta kome su kumin di kas, kumin di tera, versus esun ku ta kome su junk? Sí. Simplemente sí. Dikon? Pasobra. Sí, nos ta kuaita. Pasobra den den berdura fresku tin muchu mas, den junk no tin nada, ta meskos ku e bleki lechi. E bleki lechi, ok, e tin algun vitamina, fine, pero den e junk gewoon no tin vitamina aden. No tin mineral, no tin, no tin, anto esei si bo ta haña den kuminda natural ku ta bin di tera, anto na granel. Pues, bo lechi, e lechi di mas salú e mama ta, ta kome, mas salú e lechi tambe ta. Ta gewoon een en een is twee. Awa papiando tokante di trabou, den e era ku nos ta biba aki, bèrdat awor ki ta kòlf tin ku kòlf, pasobra tur hende tin ku traha. Manera yu hasi tres luna, bo tin ku bai traha. Awor, esei por tin un efekto riba e kalidat di lechi, dus ami ta papiando aki e preshon di trabou, stressnan di dia, bo ta kòlf hansha mèrdia pa bin for di trabou, bo tin ku kòf, su yu tin ku bebe, e e tipo di kosnan aki e ta afektá e kalidat di lechi? Efekto ku e por tin riba e kalidat no tantu, pero sí riba e kantidat, riba e produkshon mes. Stress di trabou ta un faktor ku ta ku ta afektá e produkshon, anto tambe, lokual ku tambe ta afektá e kalidat. ku tambe ta produkshon, ta e echo ku nos ta wara te ora nos bai kas pa nos kòlf. Esei no ta bon. Mester hasi e rèkinan bashí pa fresku bin aden. Anto si e rèkinan keda yen, e produkshon tambe ta bai stanka pasobra e rèki ta yen kaba. Ya, pero nogmaals, e kalidat mes, e e e e e hanshamentu, no. Sòru pa bo intake di awa ta sufisiente. Esei si, anto hopi bia dor di stress, dor di drive di trabou hopi hende ta lubida e bebe. Entonces yori, mi no sa esaki ta mito, entonces e stress ke ke nervio dje mama no ta pasa over pa e yu den e lechi pechu no. No, e no ta pasa over pa e yu den e lechi pechu. No. Stress ku nervio ta pasa over di e momento ku e yu ta na bo kurpa. Ke manera tin su efekto tòg un kaminda, pero no den e lechi. No. E tin, e tin su efekto den e, e yu ta sinti ku un mama ta di stress. E yu ta sinti, kòrda bon, e yu tin, tin nuebe ku konosé mama mihó ku e yu. Nuebe luna e tin einan ta sèns tur emoshon di e mama. Bo komprendé? Awor, señor Curiel, nos tin ku usa nos programa kasi mi ke bisa nos un kaba, nos tin ku bai un parti dos di esaki, pero den purá, den korto aki, un mama, no, un hende adulto por bebe lechi pecho si tambe mi ta tende, bo abo ta tende e koe ku hende grandi pa malesanan òf pa kosnan asina ta bebe lechi pecho. Por? Awor ki awor ki bo parse hopi nan ku ta puntra mi di junk food. Bo no ta puntra mi si nan bo bebe Red Bull. Ya ta kos ku ta wòrdu papiá señor Curiel. No, mi ta komprendé. Sí, hende grandi por bebe lechi pechu. Mi tabata tin na Hulanda, ora mi tabata trata tin un médiko ku su kasá ta dun'é lechi pechu, ta pone den su kòfi, ta bebe lechi pechu den su kòfi. Na lugá di leche artifisial. Tin deportistanan, topsporternan ku ta bebe lechi pechu pa nan recover nan nan muskulonan mas mas lihe. Tin asta lokual ku mi a mira un señora ku tin kanser, tin kanser, anto ku e ta bai na banko di lechi, esaki ta na Merka, e ta bai na banko di lechi kumpra lechi di lechi mama, anto esei e ta bebe, anto esei a pone e kanser, e multiplikashon para. Wow! Dikon? Shon, pasobra e lechi pechu tin sèl natural i bibu den dje. Wow. Ku ta, ku ta match atrobe ku esnan di hende. E manera antigenanan. E antikuerponan, sí. Wow. E tripa ta, ta, e ta hañ'é, e ta hañ'é ku un supstansha ku e por handle fásil. Ta p'esei un mucha ku ta bebe lechi pechu por lo general no ta haña gas. E mucha ku ta bebe lechi artifisial sí ta haña gas. Dikon? E tripa, manera mi a bisa den kuminsamentu, e no ta traha pa digerí e supstansha di e lechi artifisial ei. Anto esei ta fomentá gas. Anto ki nos por hasi kontra gas? Skin to skin. Pone e yu den su pamper riba mama su pechu òf papa su pechu. Tapa. Remedi kontra gas. Wow. Nos tin ku nos tin ku bai un parti dos, nos mi tin gana di sigui papia pasobra nos no a ni papia tokante di over di mama ta duna yu di otro hende pechu. Anto nos no a di papia pa wak tambe si e lei ta yuda ku e tata tambe por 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 sostené pasobra manera nos ta bisa e efekto sikológiko den duna yu mi no sa ku pa bisa por ta abo ora bo bai duna mi yu pechu por ta bo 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 kosnan sikológiko por pasa pa mi yu mira kita yen kos tin pero señor Curiel nos tin ku wak e edishon aki ke men keda pending pa e siguiente edishon ku nos por amplia un poko mas tambe riba e loke ku ta para bo ta tende hopi tambe ah no si mi duna mi yu pechu mi pechu ta kai mi no ta duna yu pechu pasobra e ta kita mi formashon e ta kita mi beyesa bo ta komprende dus mi no por dun'é pechu Ma ta tur esaki tin of of esei si bo por kontestá e probe ku nos sera esun di pechu ta kai ta bèrdat ku e ta? E pechu ta kai simplemente pasobra e hende muhé a embarasá. Ke men di si bo duna pechu òf nò, dor di e hormonanan ku a, komo ta bisa, adaptá nan mes den e kurpa di hende muhé, ta pone ku e pechu ta bai kai souiso. Ke bon ta skapa? Nò. Shon, dama, bon ta skapa. Nos tin remedi sí p'esei, tin ehersisio pa pone ku nan ta keda un tiki pará ke tu bai. Prepar'é pa e siguiente edishon. Masha bon mes. Señor Curiel, danki pa ta ku nos un bes mas. Si un hende ke komuniká ku bo despues di e edishon aki, na ki numero di telefòn nan por hasi esaki? Sinku binti, diesnuebe, 36. Sinku binti, diesnuebe, 36. Dus keda pending, bo por komuniká ku señor Curiel na e numero di telefòn menshoná, bo por wak esaki den pantaya. Enton kiko ta bo último palabra pa nos damanan awe? Mi tin pa nos damanan. Eduká, informá bo mes, no e damanan so. Semper mi ta traha riba famia. Dus e pareha informá bosnan mes promé ku nos ban drenta e e boto di embaraso. Anto si embaraso bin, informá bosnan mes tambe durante embaraso pa bo sa kiko bo tin ku verwagt i kon bo por atendé kuné. Pasobra solushon tin tur dia. Pa skuch'é solushon tin i si ta wor ke bachon en bo por wak e edishon aki parti unu na nos YouTube channel Djis pa bo sa òf nos Facebook page Djis pa bo sa i kòrda like, share, share, share no tene pa boso i mi ta bai kontinuá mesora ku nos versíkulo ku nos ta klausá nos programa kuné bo ta haña esaki den Kolosensenan kapítulo tres versíkulo diestres for di Vershon Beibel Santu. I boso soportá otro i pordoná otro. Si un di boso tin un keho kontra otro, meskos ku Señor a pordoná boso, asina boso tambe mester hasi. Bo tende? Papiando tokante lechi pechu, evitá strès. Fuente pa evitá strès, Pordoná otro. Aseptá otro su debilidat mesun kos ku abo tin debilidat. Manera bo ke pa otro tin pasenshi ku bo, tin pasenshi tambe ku otro. Pidi Dios yuda bo den e situashon ku guiansa di Spiritu Santu lo bo por pordoná, anto lo bo tin kalidat di bida. Vooral si bo duna yu pechu, bo tin kalidat di bida pasobra bo ta demasiado bendishoná pa bo ta di strès. Mi ta laga bo ku e palabranan aki atras i nos ta topa n'e siguiente edishon di bo programa Chispa Bo Sa!